Allah kimseye böyle bir sınav vermesin Selcan bacım. Bir tarafta Hayme Ana'nın canı, bir tarafta siz. Çok şükür ki kanamayı durdurabildim. Bu belaları başımıza sen sardın Ertuğrul. Senin inadın bizi bu hale getirdi. Dayı. Moğolların derdi bizimle başkadır, görmez misin? Tuğtekin ölse de, Ertuğrul ölse de otağımıza, avratlarımıza, yatakta yatan anamızın canına kastetmekten vazgeçmezler. Yeter dayı. Yeter. Neyin davasını güdersin hala? Olup biteni görmez misin? Beni fare gibi kafese tıkmak için elinizden gelen her şeyi yaptınız. Bak, dışarıdayım işte. Şimdi yine gidip kendi ayaklarımla gireceğim o kafese. Neden bilir misin dayı? Sen de, bütün beyler de gerçeği göresiniz diye. Yarın mahkemede hesaplaşacağız. Noyan'ın oyununa nasıl geldiğini göreceksin. Mahkemeden sonra senin o uğursuz kellenin yere düştüğünü göreceğim. Katil! Bir an evvel Tuğtekin'i obaya getirmeliyiz. O halde gelse bile beni idamdan kurtaramaz abi. Yolda ya da obada başına bir şey gelirse her şey biter. Artuk Bey'le beraber onu görmeye gideceğim. Allah yardımcınız olsun. Hepimizin. Yarın toydan sonra bu iş hemen bitmeli. Ertuğrul'un aldığı her nefes bize gözyaşı, ihanet ve kan olarak geri dönmektedir. Bu fütursuz, bu uğursuz, bu mesnetsiz baskın da en güzel ispatıdır. Söylediklerinin nereye vardığını bilmeden konuşursun Karabek. Bu baskınla Ertuğrul'un ne alakası var? Adam kafeste mahkumdu. Yarın belki de infaz edilecek. Karabek doğru söyler. Oba zaafa düşmüştür. İki obanın alplerini Gündoğdu'yla beraber obanın dışına çıkarttınız. Niye? Birbirleriyle savaş etmesinler diye. Gümüştekin Bey, sen Dodurga Alplerini vadinin aşağısına götüreceksin. Ben de Kaya Alplerini derenin aşağısına. Meydanda sadece nöbetçi alpler kalacak. Onlar da iki otağının, obanın ve kafesli çadırın güvenliğinden sorumlu olacaklar. Noyan da bundan istifade etti. Zafer kazanmak için değil, ölmek için obaya saldırdılar. Böylesine gözü dönmüş bir saldırıda bulunacakları kimin aklına gelirdi ki? Doğru. Lakin bunun da sorumlusu oğlum Tuğtekin'in katili Ertuğrul'dur. Rabbim bana yarın onun kesik kellesini görmeyi